না, কইতার পরে দেখছি আমরা কিছু করছি। যদি দুষ করতাম, চলে আসবো, দুষ করছি। বিনা দোষে মারুন নি। আরে, বুঝছো? এরা বিনা কারণে মারছে। হ্যাঁ, আমার বন্ধু। তো হ্যাঁ, একটা টিপ দিছে, আর হ্যাঁ, ঘুরতে আইছে, আমরাও ঘুরতে আইছি। এর মধ্যে ধরো, তো একটা রিজার্ভ পাইছে, বড়কাটা। তো রিজার্ভ পেয়ে আইছে, বড়কাটা নামাই দিছে। বড়দা একটা মহিলা দাঁড়া করাইছে, দাঁড়া করাই জিজ্ঞাসা যে, "আমরা বাইরে যাই।" কই বাইরে? মানে মেইন রোড ওর মতো। আচ্ছা। তো তাই কইছে, "এন্দা সুজা গেলে মেইন রোড উঠতে পারবা।" তো আমরা গাড়িটা ঘুরাই যাচ্ছি, এমন টাইমে একটা ছাগল মারছে দৌড়। আমরা ধরছিও না। উপরে তো একটা মেয়ে লোক হুদ দই চিল্লি মাইরা কয়, "এই ছাগল নিয়ে ধরতে আইছো?" আমি বলছি, "না, আমরা ছাগল ধরতে আইছি না।" না, নিশ্চয়ই তোরা ছাগল ঘুরাইছো। না, যদি স্যার ছাগল ধরতাম বা ছাগল গাড়ি ঘুরাইতাম বা এরা গাড়ি পাইছি না, এরা জিজ্ঞাসা না যে আমরা ছাগল ধরছি নি। ধরতাম স্যার, তাহলে না ধরলে কেমনে তোমরা? আমরা ধরছি না দেখে তো আমরা বুক পড়াই স্যার, আমরা দাঁড়াই গেছি। দাঁড়াইতাম, মহিলাটা বলছে, "দাঁড়াও", দাঁড়াইছি। এরপরে মহিলাটা চার পাঁচটা পুরুষ লোক ডাক দিছে, এরা এসে কোনো কথা নাই, বার্তা নাই, স্যার, মারান বলছে। আগে মনে হয় স্যার চুরি হয়েছে, তো হেরা সন্দেহ মনে করেন বুঝলাম বলছে। আমরা বরাবর কইতাছি, "ভাই, আমরা যদি চুরি না করতাম, তোরা অত কইও না।" আমরা দাঁড়াই স্যার, যেন মারছে, আমরা এর হয়েছে। Ha? Tini tam gothona wngkha, ang bo tak nokni kam pai khna pai. Sir, tam gothona wngwi nwng tini oro tak phaisugwi nangmani? Chwng tini telephone kaisa khobor mankha chini GD office o sangsok ko thana o thang khobor sokha je punsi kok hinwi auto khungsa atok khaijak, police attend khaina bak nangnai hinwi. Hwnkhe mole chwng phaikha, TSR rok, oroni TSR rok, Chachu bazar ni TSR rok borok nijino thangwi chachu yamo, gojo. Gojo. Borok thangwi borokno twi phaikha, hwnkhe bong camp o tongo. Hwnkhe ang oro phaimani pore public rok bai kok sakha, public rok sao je borok khokha. Hwnkhe khokha hwnkhe to FIR kaisa nangnai, chwng FIR nanai hinwi. Hwnkhe tabuk to kisu public gathering khai tongkha. Borok FIR riya, o je sikok hinjaknai rok se bong yago nango. Hwnkhe ain mutabik ang to rimaya. Hwnkhe tabuk chwng saka bai chini authority bai kok sai tongkha. Borok tong decision di. O khoknai rwkha borok ni sir? Khoknai borok Agartala side ni se. Hwnkhe bumung tumung rok to ang tabuk collect khaimaya kho, khlainai aste. Khorok bwswk borok khoknai? Khoroknwi. Khoroknwi. Borok phaimani hwnkha hwnkhe auto malkhung bai. Borok bongni statement moto khe to borok sao Borkathola ekta tip mankha, tip bo ongkhorwi pai borok yango thanani hinwi main road o kanani hinwi ongkhor phai bo. Hwnkhe phaimani pore hwnkhe bwrwi masa bono bwthari, bwthari, bwthari kha. Hwnkhe pore khai koyekjon chwla thangwi gathering khlai borokno sikok hinwi romwi bukha amo hai sa. Sikok hinwi romwi bukha sir. Gap ki swrai swrai de je bo. Na bole ang bo tak saimaya. Ang keboni pokho phano kwrwi. Public ni hoite, public ni hoite, public ni kokno bo joto soito hinmaya, ar bong kokno bang soito hinmaya. Acha. Thik ase, chwng inquiry khlai nainai, todonto khlai nai, FIR mankhe chwng register khainai, khaikha. Nwng khe kok sai nai sir borok bai, mane borok oro tamni bagwi phaimani? Subo. Mane o khongai rok khunjangai da, borok khe to sao Agartala ni reserve phaiphung Borkathalo. Hwnkhe Borkathalo ongkhorwi pai borok yango main road o kaithang sinai hinwi yang twi phaio hinwi sakha. Soi kok bok sikok, mane sikok yan sao, borok to sikok yan hinwi sao. Nono samani ta. Doha cha ambai sir.